Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 9 mac, 2018, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttí hóbor ainní beci zoruri. Foila cúror hóbor óilde, duwá maiyafuare Feramfuror hálor matát mazé Feramfuror gáñthittí guli mariyóre mari félaiyé dé dinor, raitor 8 bazé. Mongdu loizai postmortem gorí gari félaiyé Siddarfara loizai. Eti ei yián hóbor asé, beci zoruri, ei óilde Rohingya. Yar bade aró hóbor asé, NLD party olaye kontrol gorér maincóre, age zedún sit fail, iín sit beggúnore abbar noiya goríyore, mani sit híinore ítara kontrol gorí tarare abbar bút dibálla buliyore sistem banar. Mendedengor uso pita hoódde hítare dóijjil dé abbar eri di félaiyé. Toijja. Onsengyani citizenship loi félaile ki óibo dé híyan kissú midiyar hotá. Wakaruddine thiañ uggúa hoçé Rohingyalla einla goríyore bicí ham gorédde yían ói, ham gorár fóti fóti Rohingya obáfot asé dé étalla buliyore kissú thiañ foicá honó mikká diyé dé honó asé né náki honó petrol pamp edde uikká ikká gorár mazé kulat mazé honó thiañ ikká bec fúrai félaiyé Rohingyare dibolla noó fa hoódde. Eçé kissú hotá asé. Min Aung Hlaing ore ICC kuthot tulíbolla hórtal gorér. Yar bade Aziza edde Senoarare guli mari mari félaiyé dé yíano roiyé. Aró bout kissú hóbor ókkol asé. NLD party noiya goríyore zettót abbar elekcon aijjó aibar deri asé. Yalóta tará cúru gorí diyé party kontrol gora, tará bút loibolla. Toi mani zedún ham asé, iín ainda arbar gorín de, ebarot mazé añára goríbolla fursa no fai, arbarot gorín de hoiyóre, aijjó decóittar bútotti kontrol gorédde, hoddin bade baáre yó kontrol goríbo hítara. Hoddin bade baáre kontrol goríbo de, zedún inju, minju, anju, lanju, zedún modotgar party ókkol asé, iín bekkúnore tará kontrol goríbo abbar noiya goríyore. Añáre bút do, añí Rohingyar ham yián pakka gorí gorí diyum en hoibó hámaka, 2020 mazé. Hé sular mazé Min Aung Hlaing e yó thíyaibo buli hoilde, héndilla ekkán hotá asé uwá. Há, yar bade zaiyóre uso pita hoódde Mendedengor zibá niki de asé, uggúa thuijja, militerilla hotá leikké buli hoi ziyól diyé, íballa dóri félail de, hítare abbare. Ódode gañthir torfottí dóijjil de, hítare abbar ódode gañthir torfottí zimmadari loiyóre eri diya giyé, ar no lekíbo enten óibo deri eri diya giyé, en hoódde ítara militeri edde NLD party ye honókiyóre no sárer. Onsengyani citizenship. Onsengyanir citizenship ziyán Canadar asé, izzot ola foto wagaira asé, fura hoor finda. Ar híbar citizenship híyan íbattú goto haliya cancel gorí félaiyé. Tóile kissú media ókkole hoódde, íbare citizenship loi félaile ki Rohingyar mamala uzu ói zaibói goi né? Barbar lodde kiyólla, uán hárilor, yián hárilor, yián hárilor, uán hárilor, kiyólla lodde. Híba uggúa Eciyar uggúa híru accíl de, híruni accíl de, héinla uggúa maiyafua. Bicí kissú faiyé, bout bosór ziyól hári, beça no sai, fuain no sai, bicí kissú foonor baade. Híba uggúa héndilla maiyafua, héndilla behterín mehénnot goijjé fán goríyore, dud dóri, bet dóriyoré goijjíl de, híbaye. Taijja halotor uore híbare dil di abbar loi féladde kiyólla, dil de nizor koumore age baráibolla buli hoiyóre héndilla mehénnot goijjíl buli tháriyoré duniyalaye dil, zendilla táijjil héndilla loi félaiyé de, loi félaile Rohingyar baza diyoré loi félar. Rohingyaye, Rohingyar baza diyoré loi félaile Rohingyaye ki Rohingyar mamala hín ki sul gorí faribó? Rohingyar mamala yián ki hól ói zaibói goi? Rohingyar mamala yián ki hól ói zaibói goi? Ín loi félaile naki hín táiyore táile hól óibo? Toi zetará báfoinna buzóinna ókkole hítara oinno oinno dhoilla buzér. Ín loi félaiyum mani uggúa nai, hóraf maincór átot cis. Añárar hodún hádiya foóñiccé goi, hóraf maincótte añára cistín loi félaiyum. Híba iye, íba tí híin loi félonor duara bála ók hoiyé de bura ók goi, híinor insáf goróinna asé ar ezzon, ar party, ar dhoilla komiti. Lekin bála ók hoiyé de bura ók goi híin ar dhoilla komitir átot, itarar átot mazé ki, añára hodún golot maincór átot mazé cis dilam de, yián loi félaiyum de añára. Hítarar city yíanot, zaga yíanot, Prague post office yíanor mazé aró oinno oinno kissú ókkol lekí eriyum, ibá maiyafua bed dóijjil 20 bosór. Toi bed dóriyóre 20 bosór baade nekab kúille, duniya ola ókkole nekab dase kúliyóre, híbattú, híbare ziín hádi ókkol dir, híin óde maincé uldhali félaiye, ót fai baade. Mani, cisín hóraf maincóre diya noza. Yar baade aiyó añárar Wakaruddine hon koumore honnót mazé koumor loi dehá gorí thiañ 10,000 dholar, íba asé dé eçé dé dholar sole dé. Honnót mazé koumor loi dehá gorí hon íbar átottí hon koume 10,000 gua thiañ faiyé. Becar honde beggínottí fet fuijjé. Bicí ham goijjé, bekkíne bicí ham goijjé. Lekin hono íbayó hono bekkínor dóil, bekkíne zodi bicí ham goijjé dé óile bicí hamot mazé nizor zefottí yó kissú kissú. Íbayé baátti loggói edde no loggói, yían aiyé edde no, ze hono uggúa maincé dan sodga gorí de, íbayé zodi baátti loggói yá no loggói, lekin híbar zefottí defán goríyore kissú kissú di diyore fotó mari raké dé asé uá. Folana zagat mazé añára 10,000 riyal modot goijjílam, 10,000 taka modot goijjílam, endila zagat mazé 5,000 thiañ modot goijjí, bout bout organization ókkolor mazé dé asé, héndila lekí lekí raikké dé asé, añárar organization ibáttu 20,000 dholar modot goijjí dé asé, 1 lak dholar modot goijjí dé asé, añárar hono Wakaruddinor, endila hono giyat mazé asé né, hoó zani, kissú kissú bái ende hoódde ín faibo hoçé, ar bakigín hono petrol pamp wagairat mazé hono furai gel goi né, ikká tikká gunári háiye né, hoó zani besara ikká goríyore bafer azar óilo nizor koum. Tuódde uccá bafer nizor koume keén hoódde. Héçe zodi laf óito añáráre kissú nodito né. Petrol pampor mazé zodi gunári óiye falla hono noóile ebbere kissú nodilo kiya. Allaye taré aró douk. En hoór. Híyar baade, só Indiyat diyan tinan kúille hoódde fúnir nizor koumor doulot foriyar decót zaiyóre kúler goi. Yíano maincé hoódde hísafe añára eggúa antas gorí diínoré. Tóile Min Aung Hlaing ore ICC court ot loi zaibólla bóliyoré sendafra gorér Moge. Moge. Óbi hoçé decór bútor táiyoré, decór bútottí. Ekkán yar age video diyé dé goto hailla bout bái ainde no buzé en hoiyé, lekin no buzé dé yíanor ekkán motolob. Yíanor mazé kissú hotá hoiyé, awasore sóñço gorí diya no za, Bormar awasore. Yíanot hoódde ki añára taré ICC court ot loi zaibólla, ere uggúa maincé bout dóijje. Benar ekkán dóijje, fiçottí ekkán, muúntu ekkán lagaiyé. Fiçottí ekkán, muúntu ekkán lagaiyé dé, hítare dóribálla fulic aiccé. Otókkon foijjonto fulice no dórer, zettókkon foijjonto íte benar loiyóre rastat no tiya. Fulic Mogor fiçe fiçe asé, CID ókkol fiçe fiçe asé, áte náte dóri fara foré. Tóile híinoré di feçaiyé dé híin honó hóñc manúic no, hítarar fiçottí kuruiló manúic asé. Bormar mazé házaró manúic asé, lakó manúic asé. Tarár fiçottí. Híin againna di feçaiyé dé. Yar age ezzon dóriyóre galaijje, híte relor rastar mazé tíyaillé, bout loiyóre. Ítare dóri felo, dóri felo, ítare dóro uái, duniya ola ókkol aiyóre dóro uái, Min Aung Hlaing ore dóro uái, hítar faáti ókkol military ará asé dé, ítarare dóro uái, en hoi hoi dhak dedde tará. Toi decór manúic bigiri zonor mazé honó Umor Bocír no háçe. Decór manúic zodi hazot gólile Umor Bocír háçe dé. Toi yían de asé, ítara hórtal gorér. Yar agor íte baade, ebarot ezzone goijjé dé uá. Ezzonoré barái dibálla, hé ezzonoré barái dibálla, edún manúic iín beggún ailó diya. Hozonoré loi, ezzonoré loiyóre. Hítare dito aiccé dé, hítare hoçé dito aiccé dé, hókumotor eçé dito aiccé dé. Media ola dhaikké ítara. Ítara media ola dhaikké, media ola dhaki añára folna zagar mazé endilla hórtal goríyum. Toi media ola dhaikké dé, eçé fulic ó aiccé, fulicoré yó dhaikké, tuáñra aiccó, aiyó. Tóile ítararé di feçádde manúic asé. Héçe di feçádde íte ezzon, hítar fiçottí aró 80,000 manúic no táibo né? Ítare di feçáiye, ítar zimma hone loiyé. Toi hailla beinna aijja te, aijja duizon óiye dé, hailla sairzon óibo, foóru añctho zon óibo, toóru 13 zon óibo, 10 zon óibo, 20 zon óibo, bicí uçíbo. Nizor decór bútore nizor hórtal goríbolla uçédde, taráre no saádde. Hé, nottót mazé zodi añárar kissú maincé tarár loi hát goríyore zodi e Ruáingar bisar no gorí, e Ruáingar bisar no gorí, e Ruáingar bisar hone goríbo? Nizor gán nize ó goríbolla honó taakot nái. Asé né? Nái. Hóde Kuranor mazé nizor gán nizottú goittó hoiyé. Kuranor mazé nizor gán nizottú goittó hoilé nizottú nizor boitta nizottú hásti yó táito hoiyé. Nizor boitta nizottú hásti yó táito hoiyé, noóile de asé no goittó hoiyé. Toi hásti yó no táile, koumi doulot ó no táile, imani doulot ó Allah behétore zane de óile, tóile tui nizor gán nize gorí no faródde óile duniyalallá entezar goittó hoiyé. Toi hé hísabor uore duniyalallá entezar goríle Ehón só, añárattú hodún manúice ítararé de asé bisar gorédde yíanor mazé mennalú. Cainar Kuwacingor dóil hotá ódode. Cainar Kuwacing só, Cainar Kuwacing e de asé, eéngorí UN or mazé 35 bút, 47 bút goijjé dé eçé, 47 zonor mazé háñt zone bút no dé. Tin zone keéngowa goijjé. Mane, Caina, Burunain, Filipin, tin zone keéngowa goijjé. Tóile aró 35 bút taráre karwai goríbolla bóliyoré faiyé. Tóile buzó, yián cis, 35 bút zodi karwai goríbolla bóliyoré faiyé en hoilé tará karwai hoódde ki sóbut ekattha goríbolla. Ki hoódde sóbut ín ekattha goríyoré fei dibó de. Hín dola gorí raibó de, honó karwai goríbo bóli no. Hodún sóbut ekattha gorónor mazé kissú motolob asé. Eéne no de ki honó ekkán cis bekar zaibo de. 7 bosóijja gúudda zodi hazot gólodde óile sóbut ki hazot no goilto? Duniyair kanuni karwai ki hazot no goilto? Hámaha golibo duniyair, Bormar loi hókumot loiyóre tuáñrare kanuni karwai gorí dibo né, en hoór kissú maincé báfiyóre. Hóde karwai gorí dibo né? Hóde karwai gorí nodiyóre zodi duniyair mazé eto kuthí manúic asé de, dui sair arob manúic asé de, hín beggún hóñçedde óile Rohingya 10 lak hóñçilo de ki óil? Ekkán hotá de ki, hóde tuáñrare hóde bisar hone gorí dibo, tuáñra zeddúr zaito sór, heddúr zai faro de manúic no, Bormar loi mili zuli táko goi en hoór añárar kissú maincé. Bolke Rohingya beggúnor bútotti noóile 10 zon óibo de. Rohingya beggúnor bútotti héndilla manúic 10 zon. Toi en hoódde óile duniyai kessú gorí nodibo, en hoódde óile duniyai edún karwai gorí eto duniyair ho arob manúic asé, hín beggún zodi hóñçedde óile Rohingya 40 lak hóñçilo muckil nái. Hom se hom añára bisar no fai de en óile hoiyúm. Añára maçót udda no zaite zodi agottú lóti añára nize baze osídde óile íkka no zais buli hoi, tóile forottí zeto dhéil musuri ba musoro, men ham ziyán asé yían Borma hotát mazé hoiyé óiye. Men point ziyán asé yían Borma hotát hoiyé óigiyoi, mogor forottí dhéil musora musuri goilleyó, lekin añárare dhéil musuriyoré buz di faribá de, Borma zubanor mazé ziyán hoiyé, híanoré dhéil musuriyoré buz de de hotá híanor bútore nái. Ziyánor mazé gabdari gorí hotá hoó foittó, men point power loiyoré, híanor mazé zaiyoré nizam mari gile goi, zeéñtte tuáñre holla haçibólla, tuáñre guli maribólla fáisala óibo, yá zodi tuñí monbuz sailla goráis boniyoré nizam mari táikko de óile, tuñí uçá haçi félar de ottót mazé zaiyóre guzoille honó ar ham no óibo. Éçe fúrai giyé goi, oçar ói giyé. Tuñí uottút guzora foittó. Añáráre zeéñtte tuáñre sual goijjé, hé ottót mazé guzori hoó foittó de, añára tuáñra duniyala hoóikka zor, añára ikka sistemor uore zaibólla toiyar. Añáráre dhéil faraiyóre buzái faida no óibo. Añáráre buzáile, buzáre bóle obuzáiye bara. Obuzáiye buzáre bara. Keén keén hodún motolob hoóde, obuzáre buzáiye bara de. Ze bicí buzóiya, bicí ham gorér, bicí ham solér. Híbaye añára no buzí de ítararé barat diya. Ó buzá, ze bicí buzó, Allah eggúa asé de, híbaye tuáñrare yó baraibó. Tuáñrar futi zíyoré baraibó. Añára bái zair fúঁti fúঁti, tuáñró bái zaiba goi ódode. Ódode nafot doijja yían. Yíanottí sára tuáñre honómikkattí bái nodibó. Buzáre, obuzáre buzáiye bara, buzáre Allaye bara de. Yián hár ottór mazé kiyal raká foribó. Tóile eçé aró bicí behétor asé, aññí ziyán niki maiyafua duwá de asé, guli mariyóre, Azizare edde, Allaye rahmot gorók, subhanallah, Allah taala ki hoitám, Allar mazé ziyán fáisala goré yíano behétor. Hídun zonolla bóliyoré aññí video ar uggúa lamair, híbar mazé onoráre di diyum, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.